Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Goot, dat ji vörbikiekt. Na, dreiht sik uns schöne Kugel noch? Oder is se mittlerwiel al stahn bleven? Dreiht sik meist annersrüm, ne? Hett man dat Geföhl. Nu weit ik ok, worüm Opa ümmer so veel Angst hatt hett vör de Russen. As Överschrift kann ik bloots anbeiden: Un nu? Also, wenn man mal nich mehr wieder weit. Uns leven Widomir Wladimir hett dat ganze Register vun schäbige Kriegslist trocken un luert nu op den Sieg. Wenn he sik dor man nich verdaan hett. Hoffen wi mal. Mit en 180 Grad Ümkehr, oder weren dat sogor 550 Grad? So snell bün ik doch gor nich achterherkamen. Is Düütschland nu vun en Verteidigungsland to en op Angriepen utgerichtetet Land ümswenkt. De Bundeswehr kriggt 100 Milliarden, warrt komplett nee un modern utrüst. Dat wöör jo ok mal Tiet. Hebbt se doch vör poor Weken faststellt, dat vele Panzer un Hubschraubers, Düsenjets un Fregatten nich so op Schuss sünd. Dat modernste Fohrtüüg, dat is de Gorch Fock. Bi ganz vele Fohrtüüg is de TÜV aflopen. An'n besten funktioneert noch de Gulaschkanonen. Un nu hebbt se, nadem de Winter rüm is, faststellt, de Bundeswehr hett keen ollige Winterbekledung. Vör allen Dingen fehlt lange Ünnerbüxen. Kuum to glöven, aver is so. Ik weit, dat de Russen de allerbeste Winterbekledung hebbt. Also, dat is nu de eerste Opdrag: Winterbekledung bi de Russen organiseren. Un Listian Grindner, uns Finanzminister, schall de 100 Milliarden Euro berappen. Kein Problem, seggt he, maakt jo man kene Sorgen. Ik heff höört, he will dat mit Bandenwerbung in'n Bundestag un över Werbung op de Kledaasch vun de Afgeordneten finanzeren. McDonald's un Coca-Cola hebbt Interesse. De Polizei warrt ünnerstütt vun Jägermeister, TUI övernimmt dat bi de Bundeswehr. Aspirin warrt Partner vun de Bundesrepublik. Nie wedder Koppwehdaag. Neges Thema. Dat packt wi mal ünner Hin un Her. Ji hebbt jo villicht al fraagt: Maakt he överhaupt keen Wedder? Doch, ik wull aver eerstmal aftöven, bet sik dat Wedder wedder besunnen hett. Dat Wedder wedder besunnen hett. Dor mööt ji mal över nadenken, dat is meist al beten Lyrik. Störm un Regen. Mann, Mann, Mann. Siet Anfang vun de Wedderopteknungen hett dat nich so veel Regen un Störm as in de eersten twee Maand vun düt Johr geven. Bi uns keem sogor en Dixi-Klo vörbigeflagen. Dor seet noch een op, hett mi dücht. Jedenfalls hett dor een rutwunken. So snell harr ik aver uns Klopapier ok nich graad to Hand. Veel Flurschaden an de Bööm, veel Sachschaden an de Hüüs, Hoochwater in Hamborger Haven un in annere Städt. Dor weer allerhand los. Ik harr to'n Winter vergeten, Loof to hacken. Na ja, ik segg mal vergeten. Dat is nu allens weg, Richtung Noordost, wenn ji verstaht, wat ik meen. Dor bün ik düt Johr noch mal goot vun afkamen. Un wenn dat Dixi-Klo nich vörbiflagen kamen weer, denn harr ik mi dor noch nix bi dacht. Nu aver lööv ik doch, dat hett en beten wat mit den Klimawannel to doon. Un nu? Ji hebbt al töövt, ne? Dat gifft wedder wat vun Helmut, natürlich. Ji glöövt aver nich, wat em passeert is. He weer mal ünnerwegens. Egentlich ganz normal. Aver Ganz normal is bi Helmut al öfters en Unglück. Helmut, vertell doch mal. Jo, hallo, hier is Helmut. Nee, mi geiht noch nich so goot. Ik bün mit twee Kumpels ünnerwegens ween, wüllt en beten wat eten. Also nich veel, bloots 'ne Kleinigkeit un en lüttjes Beer. Dor kummt de Kellner naher bi uns an Disch un nimmt uns jeden 10 Euro af. So wiet, so goot, wi harrn jo ok schöön wat eten. För uns weer de Fall ok al erledigt. Aver op eenmal steiht de Kellner wedder bi uns an Disch. Sien Chef harr seggt, he hett uns to veel Geld afnahmen. Un dat schull he uns jetzt wedder trüchgeven. 5 Euro insgesamt. Aver dat kunn he nu nich utreken, wiel 5 Euro un dree Personen so slecht to reken sünd. Un he wull uns nu en Vörslag maken. He wöör geern jeden von uns 1 Euro trüchgeven un de 2 Euro, de överbliev, wöör he geern as Drinkgeld beholen. Un of wi dormit inverstahn weren? Natürlich weren wi dormit inverstahn, wiel he uns jo ok so leed daan hett. Wi harrn ja nu jeder 9 Euro betahlt. 3 mal 9 sünd 27. Un de 2 Euro von den Kellner, dat sünd 29. Un op eenmal, dor fehlt dor düsse Euro. Wi hebbt ümmer wedder hin un her rekent, krüüz un quer, ümmer noch mal, wi kemen jümmers op 29 Euro. Wi weren fix un fertig. Dat kannst mi glöven. As wi noch D-Mark harrn, dor is uns dat nich passeert. Wat schall ik dorto seggen? Ik heff dat verstahn, aver nich ganz begrepen. Dat letzte Thema op un daal. Wi sünd wedder bi Sport. Thema Football. De tweete Bundesliga is jo düt Johr meist interessanter as de eerste. Werder Bremen, Sankt Pauli, HSV rangelt üm de eersten Plätze. Schull dat in'n veerten Versöök tatsächlich klappen, dat de HSV opstiegen deit? Man mag dor noch nich so richtig an glöven. Aver de HSV-Fans, de hebbt de Klapp al düchtig open. Se wüllt partout mal wedder na München. Na, von mi ut. Ik heff dor nix gegen. Aver en poor Weken sünd dat jo noch. Un gegen Werder Bremen hett dat nu jo ok nich funktioneert. Harrn se doch extra den Elvtunnel afsparrt. Aver irgendwie hett Werder Bremen dat doch in't Stadion schafft. Un denn twee Elfmeter för Werder Bremen, dor kannst du di doch de Pest över argern. Jümmers gegen düsse Fischköpp, dat is doch to'n Kotzen. Zack, bumm, tüdelüdelüt. Nu is Sluss, nu is vörbi. Ik meen mit de Sendung. Dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik bliev an'n Ball un mell mi wedder. Blievt gesund, hoolt jo fuchtig. Ik bün Jürgen Müller.